Kualiti jalan raya di Malaysia adalah antara yang terbaik. Dan kaleng-kaleng guys ya, jadi merupakan jalanan terbaik di dunia cuy yang Anda miliki sekarang ini. Kalau ke Malaysia dia pasti mencicipi jalan tolnya di sana. Auto gila cuy, auto shock, jalan seperti cacing ini cuy ya. Ini nggak tahu guys, ini kita bisa tersesat loh. Gila sih ini quality of Malaysia route. Yo, what's up guys, assalamualaikum, salam sejahtera semuanya cuy. Apa kabar guys? Semoga selalu dalam keadaan baik dan semoga selalu dilimpahkan rizkinya, amin ya robbal alamin. Oke, ini ada video lagi yang menarik banget cuy ya. Ya kemarin kan memang viral banget ya dengan adanya Trump datang dengan berbagai pujian daripada si Trump tersebut gitu loh guys ya. Dan netizen US juga banyak sekali yang berkomentar positif di situ guys ya. Dan ini ada video yang menarik lagi ini daripada Encik Masri Muhammad, link ada di deskripsi guys. Jadi yang beliau sajikan nih fakta-fakta loh ya. Jadi untuk teman-teman yang mau nonton ya, link ada di deskripsi. Tak perlu berlengah masa lagi, seperti apa videonya guys. Bismillah. Itu The Beast ya guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bertemu kembali di channel Masri Muhammad di dalam siri Malaysiaku episod yang ke-49 kali ini. Mudah-mudahan negara kita Malaysia sentiasa diberkati dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bagi sahabat-sahabat dan kawan-kawan yang baru saja masuk ke channel saya ini, sila subscribe dulu channel saya. Mudah-mudahan ianya dapat membantu saya untuk berkembang di masa-masa yang akan datang. Yang disajikan sahabat-sahabat dan kawan-kawan semua, baru-baru ini negara kita Malaysia menjadi perhatian dunia apabila negara kita menganjurkan sidang kemuncak ASEAN ke-47 yang begitu berjaya sekali, meninggalkan pelbagai cerita baik yang menarik maupun kritikan. Bagi saya ianya satu kejayaan soft power Malaysia yang tidak dapat kita pertikaikan lagi. Saya tidak bercadang untuk mengulas dengan lebih lanjut lagi apa yang berlaku semasa sidang kemuncak berkenaan, kerana sahabat-sahabat dan kawan-kawan boleh mendapatkan maklumat tersebut di pelbagai platform media sosial. Dan antara pembesar-pembesar negara yang hadir di dalam sidang kemuncak berkenaan ialah Presiden Donald Trump daripada Amerika Syarikat. Namun begitu, apa yang ingin saya kongsikan di sini ialah kesan sebuah video konvoi rombongan Presiden Donald Trump yang melalui lebuh raya Maju Max bukan sahaja telah menarik perhatian global, malah mendapat pujian netizen di seluruh dunia. Video yang dimaksudkan itu berdurasi 13 saat yang dimuat naik oleh pembantu khas Presiden Trump, Margot Mati, di platform X, menunjukkan konvoi Presiden Trump bergerak dengan lancar di highway 3 lorong itu yang dalam perjalanan daripada KLIA ke KLCC di ibu negara Kuala Lumpur. Kita saksikan di sini klip video yang dimaksudkan serta ulasan daripada Astro Awani. Yang menariknya ialah jalan yang kita pandang biasa-biasa saja ini tiba-tiba menjadi simbol kemodenan Malaysia di mata dunia, dan video itu tak secara langsung menjadi iklan percuma terhadap infrastruktur highway yang ada di negara kita yang sebenarnya berkelas dunia. Video itu dengan caption Presiden Trump's motorcade through Malaysia en route to the ASEAN Summit telah meraih 2 juta tontonan dan jumlahnya terus meningkat. Malaysia merupakan destinasi pertama Trump dalam lawatan beliau ke Asia untuk menghadiri sidang kemuncak ASEAN ke-47 dan sidang kemuncak berkaitan. Trump seterusnya ke Jepun dan ke Korea Selatan untuk menghadiri Minggu Pemimpin Ekonomi APEC 2025 di bandar pesisir pantai Gyeongju minggu ini. Video pendek oleh Margot itu tular dalam pelbagai platform media sosial dengan pengguna memuji infrastruktur lebuh raya Malaysia yang moden dan pemandangannya yang indah. Malaysia mempunyai infrastruktur jalan raya yang baik merupakan antara ulasan yang paling banyak diterima. Oke guys ya, itu cukup menarik sekali dan boleh dikatakan cuy, itu adalah promosi yang gratis, free of charge ya, yang dimana itu diposting oleh orang US dan ditonton
hampir lebih daripada 2 juta dan terus bertambah. Dan komennya positif semua cuy. Nah ini kan salah satu gimana orang yang belum tahu nih tentang Malaysia kan, yang selama ini bilang Malaysia itu kecil, nggak mungkin lah sebagus itu gitu. Dan ini terbukti faktanya cuy. Jadi orang-orang pun lebih penasaran lagi untuk segera melancong ke sana. Dan ini promosi yang bener-bener gratis banget cuy. Dan perjalanan itu ya, itu sudah sukses gitu, perjalanan ASEAN ini ya, dari berbagai kepala negara hadir itu puas hati dengan apa yang disajikan di sana, dengan bodyguardnya, dengan semuanya lah ya, sebab itu melebihi 10.000 lebih polis untuk berjaga-jaga keamanan di KTT ASEAN ini. Salut, respect guys ya. Oke, lanjutkan ya. Sahabat dan kawan-kawan semua, sebagaimana biasa kita akan cuba cari dan semak data-data dan juga fakta-fakta yang mungkin dapat menyokong tanggapan ini supaya kita dapat support statement ini dan pujian-pujian ini melalui fakta yang betul dan berwibawa. Mantul guys. Jadi ini kita mengkaji ya gimana kualitas nih jalan raya Malaysia terbaik dan dipuji netizen dunia guys ya. Jadi kualitasnya memang aku akui mantap banget, dan jika ada lubang itu segera langsung diproses, maksudnya diperbaiki guys. Sebab itu tidak merebak ya. Mungkin ada kemarin ada yang setengah komenan netizen ini bilang kalau di kamu nih masih juga bang, kalau lubang belum langsung diperbaiki, ada juga makan hari ya. Memang guys ya, sebab ya untuk mencakup semua itu memang ya agak mempunyai proses ya, tak kira lah panjang atau pendeknya, tapi yang jelas itu ada prosesnya juga. Tapi kalau di bandar pasti segera mungkin diperbaiki guys ya. Oke, kita lanjut lagi. Pertamanya saya ingin paparkan di sini maklumat berkaitan dengan panjangnya lebuh raya ataupun highway di kalangan negara-negara ASEAN. Kita dapati bahawa Indonesia merupakan negara yang mempunyai highway yang paling panjang, iaitu 3,020 km, diikuti oleh negara kita Malaysia 2,081 km dan Vietnam 2,021 km. Jadi negara-negara yang lain agak tidak begitu panjang highway-nya. Namun begitu, kita tidak boleh bergantung kepada maklumat ini semata-mata kerana saiz ataupun luas negara yang berbeza. Beza, ada negara yang besar seperti Indonesia dan Vietnam, dan ada juga negara yang kecil seperti Malaysia dan Singapura. Betul. Sebab jadi kita kena cari satu petunjuk yang dapat memberi gambaran tentang ketersediaan dan juga accessibility jalan raya berbanding dengan saiz penduduk sesebuah negara itu. Jadi data ini dapat menerangkan kepada kita dari segi coverage dan juga accessibility jalan raya di kalangan negara-negara yang ingin kita bincangkan. Oleh itu saya tunjukkan di sini data tentang panjang jalan berturap per 10,000 penduduk yang dikeluarkan pada tahun 2019 bagi negara-negara ASEAN. Jadi daripada maklumat yang kita paparkan di sini, kita dapati bahawa accessibility jalan raya berturap di Malaysia adalah yang kedua terbaik di kalangan negara-negara ASEAN di belakang Brunei Darussalam. Daripada maklumat ini kita dapati bahawa kedudukan Malaysia iaitu 53.14 km untuk setiap 10,000 penduduk mengatasi negara-negara Thailand, Vietnam, Laos dan juga Indonesia. Ini bermakna bahawa panjang jalan berturap yang ada di Malaysia adalah sangat tinggi dan menunjukkan liputan infrastruktur jalan yang baik ataupun konektiviti yang baik. Sahabat-sahabat dan kawan-kawan semuanya, namun begitu maklumat seperti panjangnya highway dan juga tingginya accessibility jalan raya berturap di negara kita ini tidak melambangkan sebenarnya kualiti infrastruktur jalan raya itu sendiri seperti mana yang ingin kita bincangkan di dalam video ini.
Oleh itu kita perlukan satu lagi indeks, iaitu dipanggil Road Quality Index ataupun indeks kualiti jalan raya, dan kita dapat lihat di sini bahawa kualiti infrastruktur jalan raya di Malaysia berada di tangga kedua terbaik di peringkat ASEAN di belakang Singapura dengan skor indeks kualiti jalan raya 5.45, mengatasi Brunei Darussalam 4.93, Thailand 4.36, Indonesia 3.89 dan Filipina 3.53. Ini bermakna kualiti jalan raya di Malaysia adalah antara yang terbaik di kalangan negara-negara ASEAN. Antara yang terbaik di kalangan negara-negara, cuy. The best ini ya. Kita lihat nih jalan seperti cacing ini, cuy ya. Ini nggak tahu guys, ini kita bisa tersesat loh di sini ya. Lihat, ini macam cacing, dan ini di area Damansara kalau tak silap nih. Ini memang bener-bener real lah. Aku pun nggak pernah lalu jalan ini, tapi ini tingkatnya ada berapa, cuy? Gila sih ini. Quality of Malaysia Route ranking 9 the best ini ya. Aduh, keren. Nomor 2 terbaik guys ya. Keren banget nih. Dan kalau di peringkat global pula, saya tunjukkan di sini data yang agak lama, namun begitu pada tahun 2019 tetapi dikeluarkan pada tahun 2024. Data ini dikeluarkan oleh The Global Economy dan kita dapati bahawa Road Quality Index Malaysia berada di tangga ke-21 di peringkat dunia dengan skor 5.3. Tidak jauh bezanya dengan kualiti jalan yang ada di Amerika Syarikat dengan skor indeksnya 5.5, Perancis 5.4 dan Jerman 5.3. Jadi purata dunia adalah indeks skor 4.07, maknanya memang kualiti jalan raya di Malaysia adalah lebih baik daripada purata dunia. Bukan kaleng-kaleng guys ya. Jadi merupakan jalanan terbaik di dunia, cuy, yang Anda miliki sekarang ini. Jadi nggak usah komen banyak ya, nggak usah merasa berkurang pula, sebab ini fakta, ini data yang didapatkan Cik Masri ini bener-bener guys, data yang betul gitu loh. Jadi mantap banget dong, dan aku yakin nih ya, sebab itu ramai orang-orang yang ada, apalagi orang Indonesia nih, kalau ke Malaysia dia pasti mencicipi jalan tolnya di sana. Auto gila coy, auto shock, waduh, tancap terus gitu guys ya. Sebab ya dia nggak dapetin nih momen dimana motor masuk tol ya, jadi nggak dapetin itu kalau di negaranya. Sebab itu kalau di sana gila men, keren ya, maksudnya itu waduh, ini jalan keren banget, ini enak banget cuy, jadi mantap ya. Respect. Oke, kita lanjutkan lagi nih. Sahabat-sahabat dan kawan-kawan semua, sebagai rumusannya kita dapati bahawa komen-komen positif daripada netizen di seluruh dunia berkenaan dengan video rombongan Presiden Trump yang dalam perjalanan ke KLCC di jalan raya di Malaysia ada sebenarnya kebenarannya. Data-data yang saya telah paparkan tadi. Iya guys ya, cukup menarik sekali info kali ini ya guys, yang dimana itu memang data fakta yang disajikan oleh Encik Masri Muhammad ini. Sebab kalau kalian tengok nih video-video beliau ini memang menarik dan penuh dengan data guys, yang dimana ini juga ya wajib berbangga cuy kalian ya, sebab kalian duduk di bumi bertuah yang benar-benar kerajaan ini peduli kepada rakyat, dan juga ini detail jalannya itu memang apa ya guys, berbeda loh kualitasnya dibandingkan di sini cuy. Sebab ya aspalnya aja itu tebel ya, dan itu memang grade kualitinya cukup bagus campurannya. Sebab itu kalau jalan yang kala seperti ini guys ya, kala seperti ini nih, ada hujan pun dia kayak nggak basah gitu ya. Ini memang beda banget dan terasa nyaman dipakai. Dan kalau yang warna gelap sedikit ini, nah itu agak lembut sedikit. Betul lah, kalau yang ini teksturnya agak kasar, dan pasti mempunyai perhitungan dong untuk semua itu guys ya, yang dimana ini kawasan curah hujan lebat nih, jadi aspalnya seperti ini. Dan biasanya nih guys ya, kalau pengerjaan jalan nih pasti memang di cross check dengan bener-bener, dan di situ pasti ada yang jaga dan ada yang cek bener nih kualitasnya seperti apa.
dan barulah boleh dituang di situ. Kalau kualitasnya nggak benar-benar ataupun kurang sedikit, pasti ditolak dong, pasti nggak boleh dijalankan proyek ini guys ya. Dan sekali lagi ini adalah salah satu promosi percuma banget ya, dan ini juga banyak komenan positif ya. At least itu netizen itu, kok bisa ya negara kecil nih kok bisa seperti ini, kok bisa seindah ini gitu loh guys. Sebab kalau nampak view ini ya, walaupun cuma 13 detik nih di video ini, tapi viralnya itu kemana-mana cuy ya. Dan ini belum lagi tentang media-media yang datang kan, semua media ini banyak nih, bahkan ke penjuru dunia pun datang hadir untuk mengikuti ya, meliput acara KTT ASEAN ini. Dan pasti dia juga berkomentar yang positif guys, dan media juga menyiarkan hal-hal yang bagus juga. Jadi alhamdulillah tidak ada kendala di sepanjang KTT ASEAN ini, jadi terbaik, pengurusannya yang mantap dan bersatu gitu loh, pemimpinnya oke. Dia ya PMX nih guys ya, dia tuh menurut aku pribadi ini, dia tuh bisa melobi gitu loh. Jadi dengan pemimpin manapun itu bisa berinteraksi dengan baik ya. Walaupun nih biasanya kan dia selalu menyuarakan Palestina guys ya, dan kalau dengan Trump pun kadang dia geram juga. Tapi ini tamu loh, at least ini tamu kita gitu loh, dan ini wajib kita apa ya guys ya, hidangi dengan yang baik-baik, sambutan yang bagus. Jadi dia jalanin semua itu gitu loh. Jadi kalau ada pro kontra ya biasa, namanya manusia cuy, pasti ada yang suka ada yang nggak suka guys ya. Jadi ya yang penting itu sukses saja lah. Dan sekarang ini Malaysia disoroti dunia, respect, salut guys ya. Jadi menurut kalian seperti apa cuy? Tinggalkan komentar terbaik Anda yang mungkin. Sekian dulu untuk perkongsian kali ini. Jumpa di video hadapan guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peace, love and respect from Indonesia. Bye bye.